Ҫулталӑк вӗҫлениччен республикӑра 12 ача сачӗ туса пӗтермелле, ҫапла майпа тепӗр 2000 ытла пепкене вырӑнпа тивӗҫтерӗҫ. Кун пирки паян правительствӑри ларура Владимир Иванов министр пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫ укҫи мӗншӗн чакнине ӑнлантарса пачӗҫ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Раҫҫей Президенчӗн 2012 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗпе килӗшӳллӗн вӗрентекенсен ӗҫ укҫи экономикӑри вӑтам шалупа тан пулмалла. Ҫак хушӑва пурнӑҫлас тесе 2012-2013 ҫулсенче вӗрентекенсен шалӑвне самай ӳстернӗ. Калӑпӑр, ача садӗнчи воспитательсен икӗ ҫулта икӗ хут ытла пысӑкланнӑ вӑл. Тӗрлӗ муниципалитетри педагогсен шалӑвне те шайлаштарма май килнӗ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, учительсен ӗҫ укҫи 21 пин тенкӗ, ача садӗнчи воспитательсен 18 пин тенкӗ пулмалла. Кунта экономика ӳсӗмне, ҫавна май вӑтам ӗҫ укҫи пысӑкланнине шута илнӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта учительсен ӗҫ укҫи 23 пин тенкӗ пулнӑ. Ку палӑртнинчен ытларах. Экономикӑра ӳсӗм пулманран халӗ тӑваттӑмӗш кварталта вӑл чакать. Апла пулин те ҫулталӑкри вӑтам ӗҫ укҫи палӑртнӑ пекех. Чӳк раштав уйӑхӗсенчи шалу валли тепӗр 200 миллион тенке яхӑн кирлӗ. Михаил Игнатьев ӗҫ укҫине шутламалли методикӑна тепӗр хутчен пӑхса тухма сӗнчӗ. Ҫынсем мӗншӗн тата мӗн чухлӗ укҫа илнине пӗлччӗр, ыйтусем ан пулччӑр. Ларура ҫавӑн пекех тавар хакӗсем мӗнле улшӑннине те сӳтсе яврӗҫ. Эмелсем пирки сӑмах пуҫарсан Михаил Игнатьев гриппа тата вируслӑ инфекципе чирлекенсен шучӗпе кӑсӑкланчӗ. Иртнӗ эрнере больницӑна 5000 ытла ҫын килнӗ. Ку малтанхи эрнерен 8% ытларах. Анчах эпидемиологи шайӗнчен 50% сахалрах. 300 000 ҫынна прививка тунӑ. Чирлекенсен йышӗ ытти ҫулти пекех кӑрлач-нарӑс уйӑхӗсенче йышлӑ пуласса кӗтеҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗренпе Улатӑр хулинче чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗ. Ҫакӑ шыв ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Пензӑри шыв управӗ шыва тытса тӑнӑран Сӗвере вӑл палӑрмаллах чакнӑ. Тӳрех мерӑсем йышӑннӑ. Халӑх валли шыв илекен вырӑна тарӑнлатнӑ. Лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ, кирлӗ-тӗк халӑх валли шыв кӳрсе килме те хатӗр. Ҫӗрпӳри пӗр нумай хваттерлӗ ҫурт халӗ те ӑшӑнмасть. Ҫулла унта хваттерсенче уйрӑм газ кӑмакисем лартма пуҫланӑ. Анчах ӗҫе хӑй ҫине илнӗ организаци юсава вӑхӑтра вӗҫлеймен. Ҫакна вӑл ҫынсене хваттерсенче тытма май ҫуккипе те ҫыхӑнтарать. Строительство министрӗ Олег Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, унта халӗ ӗҫлеҫҫӗ. Паян хваттерсен пӗр пайне, ыран каҫчен вара пурне те ӑшӑ памалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.